Les amis, on va manger là, on va petit manger. Petit caldiri là. Petit caldiri. Une petite salade. Petite tomate. Un petit pomme de terre. Un petit poule. Un petit banane. Ok. Ok. Je vais manger là. Viens, nous allons manger. T'as petit manger? Manger bon. Muito bom comida, banana frita. É muito bom. Mamãe! Por quê? Porque tu tá cansada, mãe. Tá marrom. Mamãe disse que tem marrom. Muito bom. Bye bye. Bye bye.